Shalom, ndabifurije amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Mushishikare kumererwa neza mu miryango yanyu, mu byo mukora, mushishikare kubona ikiganza cyiza cy'Imana gikora ku buzima bwanyu. Yesu arabakunda kandi abahezagire. Reka ndabasengere. Turagukunda Yesu, uganiriza imitima yacu biciye mu ijambo ryawe, turuhuke, dukire ibikomere, tugubwe neza. Kristo Yesu aganze mu mitima yacu, mu izina rya Yesu, amen. Bakundwa, mfite ijambo rigufi cyane nshaka kubifuriza uyu munsi wa none. Ndakwifuriza abantu batatu muri runo rugendo rwa 2024. Hariho abantu batatu ndakwifuriza kugendana nabo, hariho abantu batatu ndakwifuriza guhura nabo, hariho abantu ndakwifuriza babe inshuti zawe, mu b'inshuti muri buno rugendo rwatanguye rwa 2025. Ndabakubwira abo bantu. Reka nsome mu gitabo cyo Kuvayo, igitabo cyo Kuvayo, igice cya 17. Haleluya. Umurongo, tutangire ku murongo wa 10. Yosuwa agira nk'uko Mose yamubariye nyene, aja kugwanya Abameleki. Mose na Aroni na Huri baraduga, baja ku mpinga y'umusozi. Haleluya! Mose na Aroni na Huri baraduga, baja ku mpinga y'umusozi. Maze Mose yamanitse amaboko, Abisirayeli baranesha, ngo ayamanure Abameleki bakanesha. Haleluya! Kwama tumanitse amaboko yacu, kwama duhagaze, kuko nitutaba amaso Abameleki bazonesha. Ariko dufite devise, dufise intumbero yuko Abameleki tubaherengeteza, tukabakuraho mu buzima bwacu. Umviriza rero, Mose ari ku musozi, mugabo yari akeneye abandi bantu. Muri runo rugendo urakeneye abandi bantu, urakeneye abantu mugendana nabo, urakeneye abantu bagufata amaboko. Reka nsome umurongo ukurikira. Umurongo ukurikira uravuga ngo, haleluya: Maze iyo Mose iyo amanitse amaboko, Abisirayeli baranesha, yamanura Abameleki bakanesha. Maze amaboko ya Mose araruha, babiribuye bararitega, agicarako. Aroni na Huri bagumya amaboko yiwe, umwe ku ruhande rumwe, uwundi ku rundi, amaboko yiwe araguma gushitsa izuba rirenze. Amen. Urakeneye Aroni na Huri n'uwundi mugabo weza kukubwira witwa Baruzirayi. Abantu batatu muri runo rugendo, urakeneye aba bantu batatu mu buzima bwawe: Aroni na Huri na Baruzirayi. Baruzirayi ni mu gitabo cya Samweli, ariko Aroni na Huri nabasanze hano, barandyoheye. Barajanye na Mose ku musozi, Mose akaruha nk'umwana w'umuntu, ariko kubera bari kumwe nawe, umwe aje ku ruhande rumwe, undi aja ku rundi, bafata amaboko ya Mose. Oh haleluya! Urakeneye abantu bagufata amaboko muri runo rugendo. Urakeneye abantu, mba ndakubwire muvandimwe, urakeneye bahuri bagufata amaboko muri runo rugendo. Ntukeneye abakumanura amaboko, ntukeneye abakubwira amajambo atariyo, ntukeneye abagaburira impwemu yawe ma négatif n'ibintu bidashoboka. Urakeneye abantu bakubwira amajambo yururutsa umutima. Haleluya! Urakeneye abantu bagusengera nka kwa kundi Gayo, Yohana yasengeye Gayo. Yohana yasengeye Gayo, aramubwira ngo: "Mukundwa Gayo we, ndagusengera ngo umererwe neza muri byose." Haleluya! Uhore ugire amagara meza, ugire Turakeneye abantu badusengera, turakeneye abantu batubwira amajambo meza, turakeneye kubyukira ku nkuru. Ntidukeneye guhura n'abantu babi batuma tuva n'aho turi. Urazi yuko uhura n'umuntu akagukuramo Imana, akagukuramo Imana, umuntu akagukuramo Imana, akagukundisha ibindi iby'Imana, wamubwira ngo muje gusenga ngo oya, ngo tuzogenda n'ejo. Abo bantu, abo ni ba Tobiya muri kumwe nabo. Ndakeneye kuhura na Aroni na Huri. Aroni na Huri ntibashaka kuva ku musozi, baragushigikira, bagushikara kuja ku Mana. Aroni na Huri bakwegereza Imana. Aroni na Huri ntabwo bareka amaboko yawe amanuka, oya, baragushigikira. Urakeneye abantu bagushyigikira, urakeneye abantu bashyigikira umuhamagaro wawe, urakeneye abantu bagushyigikira mu masengesho, urakeneye abantu bari inyuma yawe kugira ngo bagushyigikire. Urakeneye nde? Urakeneye Aroni na Huri. Urakeneye Aroni na Huri mu buzima bwawe, mu bikorwa byawe. Urakeneye Aroni na Huri mu buzima bwawe bwa minsi yose. Urakeneye aba bantu mu buzima bakubwira amajambo meza, bakwandikira amajambo meza, bakubwira amakuru meza y'ibwami. Haleluya! Urakeneye guhura n'aba bantu. Iri jambo nararyohewe mu gatondo kabisa. Aroni na Huri bamanitse amaboko ya Mose, aranesha. Yosuwa aragwanya Abameleka, arabamara. Abarangije ngo bubaka igicaniro, bakita Jehova Nisi, baravuga ngo: "Uhoraho ni bendera yacu." Oh haleluya! Oh, haleluya! Iyo Aroni na Huri bavuye ku rugamba, ngo bubatse igicaniro bakita Jehova Nisi, baravuga ngo Uhoraho niyo bendera yacu. Ndakwifurije guhura na Aroni na Huri. Hari uwundi mugabo nari nkubwiye witwa Baruzilayi. Baruzilayi yanditse mu gitabo cya Samweli wa mbere. Reka mvuge amakuru ya Baruzilayi mwumve. Baruzilayi ni umugabo yari umutunzi. Kwa ijambo rya mbere, yari umutunzi. Dawudi ahunze Abusalomu, ari ahantu hita Mahanayimu, ngo Baruzilayi amenye amakuru. Baruzilayi ngo amenye amakuru. Umva ndababwire, Baruzilayi yagemuriye Dawudi ibintu 15 birimwo, mvugemo nka bingahe? Birimwo igitanda cyo kuryamaho, birimwo ingano, birimwo amata, birimo amaforomaje, birimo ibigori, birimo aramuha ibintu 15, agemurira Dawudi i Mahanayimu. Kubera iki yamugemuriye uriya Baruzilayi? Ijambo rya mbere, yari umugabo atunze, yari umugabo afite amafaranga, yari yifise. Haleluya! Agirira neza. Imana iguhuza na Baruzilayi. Imana iguhuza n'umuntu ashaka kugirira neza muri runo rugendo rwatanguye rwa 2025. Aramugirira neza. Umvirize rero, Dawudi ngo yitegereje Baruzilayi, aravuga ngo: "Ko hageze ko nsubira i Yerusalemu, ndakwingize Baruzilayi, ngwino tujane i Yerusalemu, nzokugirire neza nkuko wangiriye neza." Dawudi aramubwira ngo yaye icyari kinzanye. Haleluya! Umvirize igikorwa cya Baruzilayi, nuko ngo: "Nari nje kukwegeza imbere, haleluya, kakujabusa Yorodani." Hari igihe mu buzima bwawe ukeneye umuntu akwigeza imbere, akakujabusa Yorodani. Yaravuze ngo: "Icyari kinzanye, nari nje kukwegeza imbere, ngukuraho wari uri, kujabuse Yorodani." Nta kindi gikorwa. Aramwinginga, aravuga ngo: "Yanje ndi umutama, nta kamaro ko kuja iyo ngiyo, oya, ndashaje, nari nkeneye umuntu gusa ajabutsa akanyegeza imbere." Urakeneye guhura na Baruzilayi. Baruzilayi ni umuntu ashobora kugufata, nicyo kimwe na ba Aroni na Huri, akakwegeza imbere, akakujabusa Yorodani. Haleluya! Kandi Baruzilayi ntabwo akora kubw'inyungu aziga kanaka, oya, akora aziga ko Imana izomuhemba. Iwe ntaziga inyungu kanaka ngo reka ndamukorere ngo ejo azongere iki, oya, iwe arakora gusa. Haleluya! Imana niyo izamuhemba. Turakeneye guhura na ba Baruzilayi muri runo rugendo rwacu rwa 2025. Imana iguhuza na Baruzilayi, aguheze icyo ukeneye, akwegeza imbere. Haleluya! Baruzilayi ntazasubiza abantu inyuma. Baruzilayi ntaza, oya, akwegeza imbere. Uhure na Baruzilayi mu buzima bwawe. Yesu aguha umugisha. Hari igihe uhura n'umuntu mu buzima, ubuzima bwawe bugahinduka. Haleluya! Hari igihe uhura n'umuntu mu buzima akakubera umugisha utangaje, ukavuga ngo: "Mana, mbega umugisha mpuye nawo, mbega umugisha mpuye nawo!" Haleluya! Wa mugore w'umupfakazi yahuye na Eliya avuye gutera udukwi ngo ahwere n'umwana wiwe. Eliya aramubwira ngo: "Urashaka kuzanira amazi, utuzi two kunywa?" Wa mugore arirukwanga, ageze hariya ngo: "Unzanire n'agatsima." Wa mugore abavugisha ukuri, aramubwira ngo: "Sigaranye agafu gakeya n'utuvuta ngo dupfe jewe n'umuhungu wanje." Uyu mugabo Eliya aramubwira ngo: "Genda ubanza unzanire." Uyu mugore arizera. Haleluya! Kubera guhura na Eliya, uyu mugore inzara yarariye kugeza inzara ivuye mu Isamariya. Hari igihe uhura n'umuntu ubuzima bwawe bugahinduka. Mureke mbabwire umuntu wa mbere twahuye na Yesu. Umuririmbyi yaravuze ngo: "Ubugingo bwanjye bwahindutse ukundi umunsi Yesu yabutashemo," ngo: "Umuco waratse mu mutima wanje," ngo: "Yesu yarangerereyemo." Oh, igitero cya nyuma kiza kivuga ngo: "Nziko nzoja kubana na Yesu kuri uwo mugwa," ngo: "Ni kubw'ibyo nzokwama ndirimba shima Yesu yarangerereyemo." Umva ndababwire ko twahuye na Yesu. Yesu bihabwa icubahiro. Guhura na Yesu, ubuzima bwacu burahinduka. Turakeneye abandi bantu duhura nabo muri runo rugendo. Turakeneye guhura na Aroni. Aroni ntakurekura, Aroni ntakureka kuva mu masengesho. Aroni aragushyigikira, Aroni na Huri baragushigikira, bakwegeza imbere. Baruzilayi nawe akazana ibyo afise, akakwegeza imbere. Kandi Baruzilayi ntakorera inyungu kanaka, oya, iwe akorera ngo kwegeza imbere kuja gufite Yorodani gusa. Yamara agasubira iwabo. Imana iguhuze n'abo bantu mu buzima bwawe. Haleluya! Wa mugore, hari umugore umugabo we yari yapfuye afise ideni. Elisa ngo ahageze aramubwira ngo: "Umugabo wanje yapfuye kandi yasigaze ideni, none uwo twishuza araje." Ariko kubera ko Elisa ageze muri urwo rugo, ubuzima burahinduka. Imana iguhuze n'umuntu, haleluya, ubuzima bwawe buhinduke. Haleluya! Imana ishobora guhuza n'umuntu. Aramubaza ngo: "Ufise iki?" "Mfise utuvuta dukeya." "Genda utire ibivomesho byinshi kandi ntutire bikeya." Wa mugore agerageza, aratira, aruzuza, aruzuza, arashiramwo amavuta, aruzura. Aramubwira ngo: "Gurisha wishura ideni, icya kabiri numara kwishura ideni ugenda azogutunge n'abana bawe." Iyo uhura, ari igihe uhura n'umuntu mu buzima bwawe, ubuzima bwawe buragahinduka. Ndakwifurije guhura na Aroni na Huri, ntukahure n'Abatobiya. Amakuru y'Abatobiya: ntibikunda, ntibishoboka, birapfuye. Aba ni amakuru y'Abatobiya. Abatobiya bagomba kwegera mu buzima bwawe. Uhure n'umuntu akwegereza ku Mana, uhure n'umuntu aguserukira ku Mana, uhure n'umuntu akubwira amakuru y'ijuru, uhure n'umuntu agushingira intahe, uhure n'umuntu akubwira amakuru meza y'ubwaha, akubwira amakuru meza y'ubwira, uhure n'umuntu witwa Baruzilayi akwegeza imbere, akwegeza imbere. Yesu aguha umugisha. Ndakwifurije guhura n'abano bantu batatu uyu mwaka: Aroni na Huri na Baruzilayi. Muzohure muri runo rugendo rwatangiye. Reka dusenge. Data, turakeneye guhura n'abantu b'umumaro mu buzima bwacu, turakeneye guhura n'abantu b'umumaro mu buzima bwacu. Uzoturinde guhura n'Abatobiya n'Abageshemu uzoturinde guhura n'aba bantu ntaco batumariye. Ariko turakeneye Huri, turakeneye na Aroni, turakeneye na Baruzilayi atwegeze imbere, atwegeze imbere, atwambutse Yorodani. Turakeneye guhura na Baruzilayi, Imana. Haleluya! Turakeneye guhura na Baruzilayi atwegeze imbere. Icubahiro kibe cyawe, Mukunzi wacu, icubahiro kibe cyawe, Mukunzi wacu, mu izina rya Yesu, amen. Yesu abahezagire.